Wapatali imene kwa mukomeranso kuti tikhale nayo masana atsiku la lero pamene tili mu msonkhano oyitanira anthu ku ukwati wa mwana wankhosa Yesu Khristu amene posachedwa akubwera kudzawombola mpingo wake umene anaugula ndi magazi a mtengo wapatali. Tiyamike Mulungu chifukwa mtsiku lonse la lero wakhalabe okhulupirika kulankhula nafe mauthenga onse amene akhala akulalikidwa pakati pathu kuyambira mmawa uja kufikiranso tsopano lino akupitirirabe kulankhula nafe mpaka namawa chifukwa mawu ake a Mulungu ku Yohane 15 verse 3 amati timakhala okonzeka ife chifukwa cha mawu amene Mulungu amalankhula nafe amatikonzekeretsa mawu a tsiku ndi tsiku. So kwankomera kuti pakati pathu tikozanso kukhala nayo nthawi yabwino yoti tigawanebe uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu amene posachedwa monga ndanena akubwera kudzawombola mpingo wake umene anaugula ndi magazi a mtengo wapatali. Ndilemekeza Ambuye chifukwa cha nthawi yopatulikayi imenenso watipatsa. Nthawi ino tiyeni ana a Mulungu tipemphere. Atate Mulungu wathu okonda, mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tikupitiriza kukuyamikani, kukulemekezani, komanso kukweza dzina lanu loyera limene limaposa mayina onse, popeza kuti palibe dzina lina pansi pa thambo lakumwamba limene ife tiyenera kupulumutsidwa nalo koma dzina la Yesu Khristu Ambuye wa ku Nazareti. Lilemekezedwe komanso litamandike dzina lanu chifukwa cha nthawi ya mtengo wapatali imene Ambuye mukupitiriza kutipatsa mu tsiku lonse maola a tsiku la Sabata. Taonaninso Mulungu mwatipatsa nthawi ina yapadera kuonjezera pa mauthenga onse amene Mulungu mwatiphunzitsa chigawo chonse cha mmawa kutikonzekeretsa zakudza kwanu kwa msanga ndi kuti ife tikhale oyenera kulowa mu ufumu wanu. Ndikuyilemekezanso nthawi yapadera imene mwayipereka kwa ine pamodzi ndi ana anuwa kuti tigawane uthenga wabwino umene mkulankhula kwanu kotipatsa moyo. Mulole Mzimu Woyera kutitsogolera mulendowu mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Timaphunzira ku Exodus chapter 19 pamene mudasonkhanitsa anthu anu a Israeli mtundu wopatulika wapaderadera munali nacho choti muwalankhule ndipo mudawalankhuladi. N'chifukwa chake lero tili ndi malamulo 10 amene Mulungu mudawalankhula pa phiri la Sinai chifukwa mudasonkhanitsa anthu mudali ncholinga choti muwalankhule ndipo mudawalankhuladi. Mwatisonkhanitsa muno muli ncholinga kuti mulankhule nafenso masana ano. Ndi chifukwa chake tikutsegula mitima yathu kuvomereza kuti Ambuye mutilankhule ndipo tidzamva ku ulemerero wa dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu kundiko kupempha kwathu mwachikhulupiriro. Amen. Haleluya. Abale okondedwa mwa Ambuye wathu Yesu Khristu, nthawi imene Ambuye watipatsa masana ano uthenga umene tabwera nawo kuti tipitirize kuphunzira molingana ndi mauthenga amenenso Mulungu wakhala akutiphunzitsa chigawo chonse chapitachi. Uthengawu ndikufotokoza kunena kuti ndi mafunso awiri amene inuyo muyankha mu mtima mwanu, amene aonera uthengawo pa Facebook ayankha, amene aonera uthengawo pa YouTube ayankha, amene aumvere popeza munthu wa Mulungu amakhala akugawa mauthenga wa madera osiyanasiyana kuphatikizapo ife tonse. Mafunso amenewo adziyankhira paokha monga ifenso tidziyankhire patokha. Cha number 3 chikhala chilimbikitso makamaka chobechera chokhudza ineyo. Haleluya. Ndikunena kuti poyambirira ndi mafunso awiri, chachiwiri ndi chobechera chokhudza ine, chachitatu makamaka cha number 4 ndi umboni. Mafunso awiri, chobechera chokhudza moyo wanga komanso umboni wokhudza moyo wanga mawu a Mulungu. Ndakufotokoza choncho uthengawo kuti mumve bwino. Haleluya. Machitidwe athu mu chapter number 7 verse 51 mpaka na 54 ndi kumene tikuyambira. Ndinenena kuti ndi mafunso awiri. Mafunso awiriwa ndifuna ineyo mulingalire kuti mukadakhala inu mukanatani pa chochitikachi. Mukanakhala inu mukanatani pa chochitikachi. Machitidwe athu mu chapter 7 verse 51 kumeneko kuli ulaliki wa Stefano. Stefano ndi mmodzi mwa ophunzira Ambuye wathu Yesu Khristu, makamaka dikoni
amene adajoinidwa mgulu la ophunzira 12 amene Yesu Khristu adawasiya kuti alalikire uthenga wabwino, panasankhidwanso anyamata ena 7 amene ntchito yawo inali yothandizira za ku kitchen. Koma posankhidwa opereka langizo la kusankha ophunzira anafotokoza kuti asankhidwe anthu odzazidwa ndi Mzimu Woyera. Nde Dikoni Stefano ali ku kitchen komweko kogawira kapena kokonza chakudya anadzazidwa ndi Mzimu Woyera, ndipo analalikira uthenga wabwino tsiku lina, pa tsiku limene amagendedwa ndi kuphedwa ndi anthu amene adawalalikira uthenga wabwino. Ndikunena kuti mukadakhala inu mukanatani. Machitidwe a Atumwi chapter 7 verse 51 mpaka na 55. Verse 51. Ouma khosi ndi osadulidwa mtima inu, osadulidwa mtima ndi makutu inu, mukanisa Mzimu Woyera nthawi zonse monga anachita makolo anu momwemo inu. Ndiye ani waneneri makolo anu sanamzuza, ndipo anawapha iwo amene anaonetseratu zakudza kwace kwa olungamayo. Wa iye amene mwakhala tsopano akumpereka ndi akumupha. Inu amene munalandira chilamulo monga chidayikidwa ndi angelo ndipo simunachisunga. Koma pakumva izi analasa mtima namkukutira mano. Koma iye pokhala wodzala ndi Mzimu Woyera anapenyetsetsa kumwamba naona ulemerero wa Mulungu ndi Yesu Khristu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu. Ndikunena kuti mukanakhala inu mukanatani. Okondedwa, ndawerenga kalata kapena kuti buku la Machitidwe a Atumwi chapter number 7 verse 51 mpaka na 55. Uwu ndi ulaliki wa Stefano umene unali wautali kwambiri, chifukwa kuyambira pa chapter 6 verse number 8 kumatsika musimu nde ukuolokera ku chapter 7 cha Machitidwe a Atumwi kuyambira verse 1 mpaka na 59 kapena 60 pamene tikumaliza chapter cha 7 cha buku la Machitidwe a Atumwi. Stefano analalikira uthenga wabwino wa chipulumutso kwa anthu a Mulungu, Aisraeli mu nthawiyo, Ayuda mu nthawi imeneyo. Mkatikati mwa ulaliki wake anafotokozera mbiri yonse ya ulendo wa Israeli kuyambira kholo lathu Abrahamu mpaka na kudzafika m'masiku akudza kwa Yesu Khristu, kufikira nthawi imene pa nthawiyo amalalikira uthenga wabwino. Mkatikati mwa uthenga wake kapena kuti chakumapeto kwa uthenga wake ndi kumene tikupezako mawu amene akufotokozera kuti Stefano anawatchula anthu opembedza, anthu amaulemu wawo, anthu amphamvu, anthu ambiri zawo za mpingo, anawatchula kuti ouma khosi ndi osadulidwa mtima inu, amene munalandira chilamulo cha Mulungu monga chinaperekedwa kwa inu ndi angelo koma simunachisunge. Funso ndimanena kuti mukanakhala inuyo mukanatani. Chifukwa chani ndikufunsa funso limeneli? Abwenzi okondedwa, mawu onena kuti ouma khosi ndi osadulidwa mtima inu ndikuwamva kukhala opweteka mbangamaka kuti anthu amene akuwuzidwa zimenezo avala mikanjo ya chipembedzo, ali ndi makolala onesa maudindo awo aubusa ku tchalichi, avala muli monse mene tikhoza kufotokozera kuonesa kuti ndi anthu opembedza ndithu. Poyang'anana ndi maso akuthupi aliyense nkumaona kuti apa ndipo ima anthu opembedza, koma Mulungu mwina mu mtima akuonamo zinthu zina. Stefano akwatchula anthu amene aja kuti ouma khosi ndi osadulidwa mtima inu. Kodi mukanakhala inuyo simukadatenga nawo mbali kumugenda Stefano? Ndi chifukwa chani funso lili kubwera? Tikamawerenga mbiri ya uthenga wabwino m'masiku athu ano, timamva zimene zidachitika kale mu nthawi ya aneneri akale akamalalikira uthenga wabwino ndi mene Aisraeli, Ayuda adawulandirira uthengawo. Nthawi zina pomamva kapena kuti poona zolakwika zimene zikuoneka kuti Israeli wakale adachitira aneneri a Mulungu, ife timapukusa mutu kuti anthu awa analouma mtima, anthu awa anadankhaza, sangamugende munthu. Koma ndimafuna ndikufunseni funso, mukanakhala inu mutauzidwa, mutanenedwa kuti ouma khosi inu, mukanamva bwanji? Osadulidwa mtima inu mukanamva bwanji? Chifukwa wasuzumira mawuwa mkatimu akuoneka ngati kachipongwepongwe pang'ono, koma kakuchokera kwa munthu amene verse ya 55 Machitidwe 7 amutchula kuti anadzazidwa ndi Mzimu Woyera ndipo amakwanitsa kuona ulemerero wa Mulungu. Anawatchula anthu kuti ouma khosi ndi osadulidwa mtima. Kodi n'chifukwa chani Stefano amalimba mtima kuwauza anthu tchimo lawo ndi dzina lake lomwe ndi kuuma khosi? Ndeni mapita ku Nehemiya makamaka chapter number 9
verse ya number 24. Tuwerenge Nehemiya chapter number 9 verse 24. Tione kuti kodi kuuma khosi kunabweretsa zotsatira zotani. Kuuma khosi kunabweretsa zotsatira zotani pakati pa anthu. Kuuma khosi kunabweretsa zotsatira zotani pakati pa anthu opembedza akalewo. Nehemiya chapter number 9 verse 20. Makamaka ikhale verse ya number 29 komanso 30. Nehemiya chapter 9 verse 29 komanso 30 ndampeza ndipo ndikuwerenga. Ndipo munachitira umboni kuti muabwezerenso ku chilamulo chanu, koma anachita modzikuza osamvera malamulo anu, koma anachimwira malamulo anu amene munthu akawachita adzakhala nawo ndi moyo, na akaniza phewa lawo na aumisa khosi lawo osamvera. Verse 30. Koma munawalekerera zaka zambiri ndi kuwachitira umboni ndi mzimu wanu mwa aneneri anu, koma sanamvera. Chifukwa chache munawapereka mdzanja la mitundu ya anthu mdziko. Haleluya. Tikanapitirira kuwerenga nkhani musimu tikupeza kuti Nehemiya makamaka Alevi amene adatsogolera ku chipembedzo chimene chimachitika pakusala kudya atatha kumva kuwerengedwa kwa chilamulo cha Mulungu, popemphera akumufotokoza Mulungu wachifundo ndi kukoma mtima kochuluka ndi mbiri ya ulendo wa moyo wa makolo awo a Israeli amene adakhala osamvera malamulo a Mulungu na apeputsa chilamulo cha Mulungu, komabe Mulungu anakhala kuwakomera mtima. Koma zitapitirirabe zoterozo Mulungu akuti anapereka kwa mitundu ndipo anthu aja adaonongeka. Okondedwa, kuuma khosi kumene Stefano amakudzudzula pakati pa anthu opembedza ku Machitidwe a Atumwi chapter number 7 verse number 51 kumabweretsa kutayidwa kunja ndi Mulungu, kumabweretsa kutayidwa manja mwa mitundu mmene zotsatira zake zimatengera miyoyo ya anthu opembedza ndi cholinga chofuna chipulumutso. Miyoyoyo imatengeredwa ku chiwonongeko. Ndi chifukwa chake Stefano molimba mtima akuwadzudzula ana Israeli kuti ouma khosi ndi osadulidwa mtima ino. Tikapita ku Miyambo chapter number 29 verse 1, Bible limati iye amene aumitsa khosi atadzudzulidwa kwambiri adzasweka modzitsimutsa popanda chonchiritsa. Stefano anachiona chapafupi ndi choyenera kuwalangiza anthu kapena kuwadzudzula anthu pa machimo amene anali ndi kuthekera kuwatengera kuimfa ngakhale kuti anali mchalichi. Ndi masandulanso nkhani yokhudza kusadulidwa mtima. Kuti kodi kusadulidwa mtima Stefano amafuna kutiphunzitsa chani masiku athu ano? Ndimapeza ndipo ndikupeza chimene ndikugawana nanuchi kunena kuti tikamanena za mdulidwe okondedwa umene Mulungu adaupereka kuti usichitika ngati chizindikiro cha iye ndi anthu ake mu chipangano chakale, pakuchitika mdulidwe sikuti munthu amamva mtendere. Ndikunenetsa kuti ndithu mdulidwe weniweni kangwa kuchipatala kwa ansathu amene tikuchokera kumadera anthu achiyawo kumangochi machinga baraka kumachitika jando kumene kucha. Kwa ansathu Zomba Mulanje Cholo ni madera ena kumachitika mwambo wa Chidontoto umene achinyamata achichepere amapita kuchinamwali kumeneko kumakachitidwa mdulidwe ovinira kumakachitidwa chinamwali chovinira achinyamata ndi kumakachitika mdulidwe. Haleluya. Mdulidwe pamene mdulidwe ukuchitika sikuti munthu amapeza mtendere. Ayi ndithu ndizopweteka chifukwa mukuchotsa khungu pa thupi la munthu, khungu limene ali lolumikizika ndeli kuchotsera munthu amamva kupweteka. Haleluya. Ndi Stefano akwausa kuti osadulidwa mtima inu musayiwale kuti masiku athu ano mdulidwe umenewo wochotsa khungu la thupi unatha, koma mdulidwe watsopano lino tsopano ndi kutembenuka kwa mtima. One okondedwa, ndimapeza kuti kutembenuka kwa mtima si ntchito ya masewero. Chifukwa monga mmene munthu amamvera ululu
ndulidwe kamachitika kamwana kamiyezi kamasiku 8 kapena iyayi wazichita utakula kale zaka 12 kandi 15 kandi ndulidwe wa masiku ano umene achipatala akuchita pamodzi ndi mabungwe yawo omatenga asibambo akuluakulu nkumapita nawo kuchipatala. Zimamvetsa ululu pamene ndulidwe ukuchitika, pamene ndulidwe ochitika ndi manja unatha. Pano kudzera mu imfa ya Yesu tili ndi ndulidwe wa mtima. Ndimapeza kuti kutembenuka mtima sikopheka, chifukwa munthu amamva ululu. Chifukwa kutembenuka mtima kumamupangitsa munthu kapena kuti kumamkakamiza munthu kusiyana nazo zinthu zimene mkati mwake amapezamo phindu. Yesu amabwera nkukuwuza kuti zimenezi ngakhale zikupindulira usituluke chifukwa sizikakufikitsa kumoyo. Anthu posafuna kusiyana ndi phindu lochokera mu uchimo amakakamira uchimo, koma na amapitanso ku chalichi, koma akukana kutembenuka mtima. Stefano adaona opembedza hotere owumisa khosi kumene kuli ndi kuthekera kowatengera anthu kuchononge koma ungatapeza ku Miyambo chapter number 29 verse ya 1 kumenenso kunatengera Israeli ku ukapolo woperekedwa m'manja mwa mitundu nkukazunzidwa. Tikupezanso kuti ndulidwe wa mtima ukasowa anthu amathera kuchonongeko. Ndulidwe wa mtima sukupezeka chifukwa chani? Muli maphindu ochuluka amene anthu amapeza mu uchimo. Pamene Yesu akuti tembenuka mtima, undidziwe ine monga Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako, undilandire kukhala Ambuye ndi Mpulumutsi wa moyo wako, nkumayenda nane, utuluke mwizo ndizo ngakhale zikuoneka zimakupatsa phindu, anthu zimawavuta kuti apange chisankho chotsimikizira kuyenda ndi Mulungu. Okondedwa, sizopheka. Mwina zimapepuka lero tikamawerenga mbiri ya Stefano ndi kugendedwa kwake, koma mukanakhala inuyo wodzudzulidwa ndi Stefano pa ulaliki wa tsikuli, kodi simukadagenda nawo? Chifukwa inu ndine ndife opembedza lero amene ndi maonekedwe onse achipembedzo sikumveka monga opembedza. Stefano mu tsikuli akanatitchula ife osadulidwa mtima inu, owuma khosi, kodi tikanamva bwanji? Nimafuna wina aliyense akhala akulingalira funso limene mkati mwake, chifukwa mayankho amene mungapeze mkati mwanu akhoza kutsimikizirani kuti mulidi pa njira ya kwa Khristu kapena mwasiyana nayo njira ya kwa Khristu. Okondedwa, mothamanga timuonenso wina. Ndinanena kuti mafunso ndi awiri ngakhale kuti afanani nako. Tikumuonanso wina ndiye mwana kapena kuti mlaliki wotchedwa Yohane Mbatizi. Machitidwe atumwi makamaka Mateyu chapter 3 verse number 78. Mateyu 3 verse 78 tikupeza mlaliki wina amene adawalalikira anthu uthenga wabwino wooneka ngati wachipongwe pang'ono. Ndipo Ambuye Yesu amandifunsa amene amandipatsa uthengawo kuti kodi ukanakhalapo pa tsiku limene Yohane amalalikira mphepete mwa mtsinje wa Yorodani ku chipululu, iweyo ukanamva bwanji utamva chichewa chimene Yohane mlaliki anachigwiritsa ntchito kunena anthu opembedza? Akhoza kukhala masuti yawo, akhoza kukhala amikanjo yawo malingana ndi kusiyana kwa zipembedzo zathu pansi pano. Mateyu chapter 3 verse number 78. Mateyu chapter 3 verse 78. Luka chapter 3 ndampeza Mateyu yemweyo chabwino. Mateyu 3 verse 78. Ndipo iye pakuona ambiri a Farisi ndi Asaduki akudza ku ubatizo wake, anati kwa iwo, obadwa anjoka inu, ndani anakulangizani kuthawa mkwiyo uli mkudza? Verse 8. Onetsani inu zipatso zakuyenera kutembenuka mtima. Haleluya. Yohane na Yesu akulalikira uthenga wabwino, akufuula ku chipululu. Anthu mbiri yake ya ulaliki wa Yohane yamveka ponse mu dziko lozungulira Galileya ndi Yudeya. Anthu akukhamukira ku mtsinje kukamvera uthenga wabwino, ndipo akakhudzika mtima akupanga chisankho Yohane awabatize mu mtsinje wa Yorodani. Idafika nthawi yokondedwa, akuluakulu ansembe pamodzi ndi Afarisi awo, Asaduki mmenemo, alembi mmenemo, anakhala kukhamukira kumalo amene Yohane amalalikirako uthenga wabwino. Ndi Yohane poona akuluakulu ansembe, poona Afarisi ndi alembi awo, Asaduki ali pambalipa akulankhula mawu kuwalankhula anthu opembedza aja. Ananjoka inu, anakulangizani ndani kuti muthawe mkwiyo wa Mulungu? Mutsiku limene Mulungu amandipatsa mafunso awiri amenewa zinandikhudzadi kuti koma Ambuye zimapheka tikamawerenga izi. Anthu opembedza kutchulidwa kuti ananjoka, ndalalika anthu wa machalichi mawo, ndazibusa machalichi mawo, ndi maprofeti machalichi mawo, akamalalikira amawuzidwa God, deep man of God, I receive man of God. Koma Yohane
akuwauza ana anjoka ine. Ndinamva chisoni ambuye akundipatsa uthenga kuti ambuye timapeputsa izi. Mwina ndikanakhala ine ndikanamuda Yohane. Ndikanakhala ine Yohane sinkanamukonda. Sanganditchule mwana wa njoka, munthu wopembedza wa ulemu wake ngati ineyo. Koma Yohane akuwatchula opembedza aja kuti ana anjoka. Tinampeza Stefano kunena kuti Bible fotokoza pa verse 55 Matthew 7 kuti analotsazidwa ndi Mzimu Woyera. Kodi Yohane akuwatchula alaliki, aphunzitsi, atumiki ndi anthu opembedza kuti ana anjoka ayu mbiri ya moyo wake njotani? Kodi siwachiwanda ameneyi ndi ambuye amanditengera ku Luka chapter number 1 verse 5 kulekeza verse 7. Tuwerenge mothamanga kuti zilumikizike bwinobwino zimenezi. Luka chapter 5 makamaka Luka chapter 1 verse 5 aneneratu sakubadwa kwa Yohane. Ndifuna mumuone Yohane mlaliki amene patsogolo pa utumiki wake akatchula anthu kuti ana anjoka. Kuti kodi anali mchiwanda kapena kumene akuchokera? Tipeza kuti Yohane timuyike pa mlingo uti wa atumiki. Masiku a Herode mfumu ya Yudeya kunali munthu wansembe dzina lake Zakariya wa gulu la nsembe la Abiya ndi mkazi wace wa ana akazi a fuko la Aaroni dzina lake Elisabeti. Ndipo onse awiri anali olungama mtima pamaso pa Mulungu na amayendabe m'malamulo onse ndi zoyikika za Ambuye osachimwa. Ndipo analibe mwana popeza Elisabeti anali owuma ndipo onse awiri anakalamba. Okondedwa, ichi nchoneneratu chakubadwa kwa Yohane mneneri amene kutsogolo kwake adzauza anthu kuti ana anjoka mulaliki wake. Koma kumene akuchokera Yohane, kumene akubadwira Yohane ku fuko la mbambo wake Zakariya wa fuko la nsembe la Abiya, mayi yake Elisabeti wa fuko la nsembe la Aaroni, onse ana ochokera kwa nsembe. Sisi kuthera bongo khala ana ochokera kwa nsembe, koma nkhani kupitirira kuti anyamata awiri amenewa, Zakariya ndi mkazi wake, makolo awiri amenewa, Zakariya ndi Elisabeti mkazi wake, anali olungama mtima. Kodi chikwapanga kukhala olungama mtima ndi chani? Amasunga malamulo a Mulungu na amayendabe muzoyikika zonse za Ambuye. Koma analibe mwana. Ndingokhota pang'ono kukangati ndikuthawa mulaini. Tikapita kunjaku mipingo ya mpatuko ya mbiri maprofeti ale amachedwa kuanamiza wanthu kunena kuti ngati mukudwala mwachimwa, ngati mukusowa ntchito mwachimwa mukufunika mamasulidwe, ngati business sikuyenda mwachimwa mukufunika mamasulidwe, ngati zakuti sizili pabwino mukufunika mamasulidwe. Kukhumudwitsa ana a Mulungu. Tampeza Zakariya wa fuko la Abiya la nsembe, tampeza Elisabeti wa fuko la Aaroni la nsembe. Sisi kungothera pa nsembepo, koma anthu ndi olungama. Koma Bible likuti analibe mwana. Ndakhotera pang'ono ndikunena choncho kuthengawo. Okondedwa, mdziko muno muli mabodza a Satana kuti ngati zinthu zina sizikuyenda chifukwa ndikuti andifanyani ndakhoterako. Akhristu ambiri oyima bwino pamaso pa Mulungu anakhumudwitsidwa ndi ziphunzitso zina za mapapa maprofeti ali kudzikoli. Omamva kunena kuti ukangolandira Yesu Khristu ngati Ambuye ndi mpulumutsi wako kumayenda naye, chilichonse kudzikoli chingoyenda tayari, sukumana ndi mavuto. Bodza la Satana. Ana a Mulungu oyenda bwino amavutika mu mtima kumati ngati zakuti sikundifuta, ngati ndilibe icho ndakuti mwina sindikuyenda bwino ndi Mulungu, ndifunefune kulapa. Zakariya ndi Elisabeti olungama, koma analibe mwana. Mwana anabwera pa nthawi yake mochedwa kwambiri. Kodi nchani chimaoneka kuti ndi vuto lanu? Mumayesesa kuzifufuza nimuona kuima bwino kwanu ndi Mulungu kuona kuti ndithu simukupeza pena pake kuti mwina chikhozo khala chimenecho. Koma dzikoli limakusa ngati sakuti sizikuyenda ndakuti mwachimwa. Hayi, alipo Elisabeti, alipo Zakariya olungama mtima. Kungogwerapo pang'ono tikamapita kutsogolo Luka chapter 1 yemweyi timapeza Ana ndi Simeoni. Makamaka Anayo anangokwanitsa kukhala ndi mwamuna wake zaka 7 zokha kuchokera pa chitsikana. Mwamuna nkumwalira. Kuchokera pamenepo anakhala yekha zaka 77 wopanda mwamuna, koma sanachoke pamaso pa Mulungu, koma anali olungama. Dziko lapansi limanamizidwa kuti ngati zina sizikuyenda lachimwira Mulungu.
Zilipo nyengo zina moyo uno, zilipo nthawi zina moyo uno, ukosonika ukusowa ichi ndicho, ukasifufusa nkona kuti ayi ndithu zikuoneka kuti sanga zili bwino ndithu ndi Mulungu, koma chifukwa chani icho sichikufikirika. Osadandaula, analipo Zakariya, analipo Elisabeti, walungama mtima, koma opanda mwana. Ndionjezerepo tikuphunzira kuti chimene chikulungamitsa Zakariya ndi mkazi wake Elisabeti, amasunga malamulo a Mulungu, amasunga malamulo a Mulungu. Wakondedwa, moyo uno kaya moyo watsana, chimene chidasunga chilungamo cha anthu ndi malamulo a Mulungu, kulibenso china. Malamulo a Mulungu njokhawo amene amatipanga kukhala olungama. Ndena lero amabwera nagwiritsa ntchito Aroma kuti ayi malamulo anatha, chotulungamitsa lero ndi Yesu Khristu. Ndiye umati nzoona, sudiso mulakwitsa, koma kodi Yesu Khristu ndi ndani? Mafesi ena akondedwa ndi tsingo lankhula nthawi yathu njolimbirana njothamanga imakhala yochepa. Tikawerenga Masalimo 119 verse 151, David akuti inu muli pafupi Yehova ndipo malamulo anu onse ndiwo choonadi. Mukamva pamene David akuti malamulo anu onse ndiwo choonadi, tifuna tione kuti Yesu akumfuna anthuyi, kuti amalungamitsa anthuyi na amakana malamulo a Mulungu. Yesu ndi ndani? Tanena kuti David akuti inu muli pafupi Yehova ndipo malamulo anu onse ndiwo choonadi. Tione ni choonadichi. Yesu Khristu mwini wake atabwera pa dziko, Yohane chapter 14 verse 6, akuti ine, kunena iye Yesuyo, ndine njira, choonadi komanso moyo. Mwachiona choonadi chija chimene David akuchitchula kuti malamulo anu onse Yehova ndiwo choonadi. Yesu akuti ine ndine njira, choonadi ndi moyo. Deuteronomy chapter number 4 verse 13, Mose pakumbutsa ana Israeli za malamulo a Mulungu akufotokoza kuti kumbukirani, Yehova anakupatsani chipangano chake ndiwo mawu 10 amene Yehovayo adawalemba pa magome a miyala ndi chala chake. Mugwire kuti mawu 10. Ndiye mupite ku Luka makamaka ku Yohane chapter 1 verse 1, pachiyambi panali mawu, mawu anali kwa Mulungu, mawu ndiwo Mulungu. Verse 14, zinthu zonse makamaka verse 14, ndipo mawu anasandulika thupi nakhazikika pakati pathu, ndipo tinaona ulemerero wake wa mawuyo, ulemerero wonga wa Atate, wobadwa yekha wa Atate, wodzala ndi chisomo komanso choonadi. Mukayang'ana bwinobwino nkhani yokhudza malamulo amene Zakariya ndi Ana adawasunga kuti awapange okhala olungama, ikukhudza Yesu mwini wake. Chifukwa uko anali mawu 10 ku chipangano chatsopano chakale, pamene akubwera ku chipangano chatsopano mawu 10 aja adzakhazikika pakati pathu. Ndi chifukwa chake Yesu nthawi yake yomakwera kumwamba ikuyandikira, Yohane chapter number 14 verse 15, Yesuyo anati ngati mukonda ine sungani malamulo anga. Yesu amadziwa sakhala ndi anthu kwamuyaya, achoka popeza ndi mawu amene anadza kuzangokhala kanthawi kochepa kuti agwire ntchito yotipulumutsa, popereka nsembe yomaliza kuzachotsa nsembe za nyama, za mwezi wa nyama zimene zinkaperekedwa. Ndakudziwa ndichoka ine monga Yesu mthupi, koma ku uzimu ndikhalabe pakati panu chifukwa ndikhalapo monga mawu. Mawu ake sosiyena, koma mawu 10 amene Mulungu adadzilembera yekha ndi dzanja lake ndi chala chake. Okondedwa, chimene chimalungamitsa munthu ndi malamulo a Mulungu. Alipo 10 ndipo sadzasintha. Ena amapomboneseka na amaganiza kuti malamulo anathira pa mtanda. Ayi, mene ndimawerenga Nehemiya chapter number 9 verse number 29 ndi 30, pamene pajasiyanitsa chilamulo ndi malamulo. Aisraeli sanasunga chilamulo, sanamvere malamulo a Mulungu. Haleluya. Chilamulo ndi njira yakapembedzera. Ndulidwe na uchulapo yamba uja munali mchilamulomo, nsembe za nyama, za mwezi wa nyama zinali mchilamulomo, pamene malamulo 10 a Mulungu pa phiri la Sinai Exodus 20 amene acha ndi constitution yoyendetsera boma la Mulungu kumwamba ndi dziko lapansi. Ndi chifukwa chake anthu amene amakana uthenga wa Sabata malatchalichi mawo amalalikirabe kwa anthu kuti asabe, asachite chigololo, asape. Ndi chifukwa chani ndikukhudza mfundo imeneyi. Ngati samala ngakhale ife ma Advent tithawa sandelo ikakhazikitsidwa, tithawa Sabata la Yehova kufuna kuti mbawula ingo yaka kunyumba nkuliswa lamulo la Yehova. Okondedwa, chimalungamitsa munthu ndi malamulo 10 kuphatikizapo Sabata. Mene Zakariya ndi
Elizabeth akuti amasunga be malamulo ndi zoyikika zakezo ndi chilamulo chija chimene chinali nthusi chinathira mwa Yesu pa mtanda. Koma malamulo a Mulungu 10 akupitirirabe kuphatikizapo sabata la Yehova. Mmene ndikuchoka kumeneko ndingomangirira nkunena kuti musadandaule nangosandi fundo imodzi yokha. Mmene ndikuchoka kumeneko ndinene kwa iwo amene akukanabe ndipo sanamvetsetsebe nkhani ya choonadi cha sabata kufikira lero. Ambuye akundikumbutsa tilungamitsidwa ndi Khristu Yesu popeza ndiye chilungamo chathu. 2 Korinto chapter 5 verse 21 Mulungu anali mwa Khristu ali kuyendanitsa dziko lapansi kwa iye yekha. Ndanena kuti Yesuyo ndiye malamulo ndi Yesu. Ukasunga malamulo ndiye kuti walungamitsidwa ndi Yesu Khristu. Yesu ali mawu ndipo mawu ndi malamulo 10 a Mulungu. Haleluya. Kwa hiyo amene akhoza kukanabe malamulo a Mulungu pena ndi madzifunsafunso kunena kuti chabwino munthu akunena kuti malamulo anathira pa mtanda wasunga naye ni kumpingo wa mpatuko koma waswa sabata la Yehova. Akuti malamulo okhudza sabata linali la Ayuda amitundu sili kuwakhudza. Mukawerenga Baibulo lanu ku Chivumbulutso chapter 21 verse 12 ndi 13 amatiusa amene mzinda watsopano kumwamba Yerusalemu watsopano adamangiridwa. Akuti fotokosera ti maziko ake ali ndi mayina atumwi 12 a Yesu Khristu mwana wankhosa wa Mulungu. Mageti mulangelo achitetezo kumwambako mageti tu mwa Yerusalemu amene aprofeti akupembedzera kuti akalowemo. A bishop akupembedzera kuti akalowemo. A intercessor akupembedzera kuti akalowemo. Magetimo mwa Yerusalemu watsopano wakumwambayo amene Yesu monga malonjezo ku Yohane 14 akatikonsera. Magetimo mulangelo amene azikatsegula chitseko kuti ulowe kapena kukukaniza usalowe. Mukawerenga verse napereka lija Chivumbulutso 21 verse 12 ndi 14 akuti pa mageti wonse 12 geti lililonse lili ndi dzina la mmodzi mwa ana a Yakobo. Geti lililonse palembedwa dzina la mmodzi mwa ana a Yakobo. Wamitundu walero wakakamira kumpingo wa mpatuko ngakhale wadziwa choonadi ndakukana kuti sabata zinali za Ayuda. Ukafa kutakhala kuti mwayi ngakhale otsukawo udzakhalapo ndikupita nawo pa mfolo kuti uzikachita kubwezedwa pa geti. Utakhala kuti ulipo nde unakana sabata umati ndila Ayuda iwe sili kukukhudza. Utadziwa unakana sili kukukhudza Mulungu anapatsa Ayuda. Upita pa limodzi la geti lolowera mu Yerusalemu watsopano muli dzina kapena kuti pali dzina la mmodzi mwa Ayuda anapatsidwa malamulo kuphatikizapo sabata. Iweyo unakana malamulo a Mulungu ukalowa zisavuta ukubwezedwa. Ana Mulungu musagone amene mukumvera uthengawo kulikonse musagone abwenso okondedwa. Malamulo ndi atonse. Efeso 2 verse 12 Mulungu anagwetsa khoma. Yesu anagwetsa khoma limene linali pakati pa Ayuda ndi amitundu. Khoma limenelo analigwetsa kuti tonsefe tikhozerewa mkachisi mwake momasuka Ambuye nakatisangalatsa mmenemo monga analonjeza ku Yesaya 56 verse 7 pa malonjezo akwa iwo osunga sabata la Yehova. Sabata lisandira mulo lopya ndi chifukwa Satana amalisakasaka. Pomaliza Chivumbulutso chapter number 22 pafundo yoiti ya malamulo utenga osasuduli patali. Chivumbulutso 22 verse 14 mabaibu achichewa analemba kuti odala iwo amene atsuka minjiro chifanda amene akalowe mzinda pasipata na akakhandula muliro olowa pofika pa mtengo wa moyo. Koma kachingerezi ka Gideon kakang'ono kachingerezi mumve kameneka bwenso okondedwa. Chivumbulutso 22 verse number 14 Chivumbulutso 22 verse 14 akuti blessed are those who do his commandments that they may have the right to the tree of life and may enter through the gate into the city. Hallelujah. Onalisidwa ndi anthu amene akasunga makamaka kuchita osati kusunga akanena kuti kipi. Haleluya. Koma tu nkuchita. Onalisika aliwo amene akuchita malamulo a Mulungu. Kuchicha wakuti akuti otsuka minjiro mumve chingerezuko akuti ochita malamulo a Mulungu. Sunganenesa malamulo a Mulungu nkupatulapo sabata.
ochita malamulo a Mulungu ndi amene akakhala ndi ufulu pa mtengo wa moyo kulandirapo chipatso choti akadya asafenso. Komanso kukalowa pa geti pa chipata pajanenera kuti dzina lalembedwapo ndi la mmodzi mwa ana a Yakobo. Haleluya, haleluya. Abwenso okondedwa, malamulo a Mulungu ngofunika. Timalize chonchi ndimanena za chopechera chokhudza ine. Ndinatembenuka mtima kumva za choonadi cha Mulungu chokhudza Sabata. Panali nkhondo mu mtimamo zimene zidandivuta kuti ndikhoza kuchitsatira choonadichi. Sindinanenepo mbali imeneyi, ndifotokoze mwachidule. Munthu une ndadandaula kuti chifukwa changu ndidayiwala certificate imene ndimayenda kukuonetsani. Ndifotokoze kuti ine ku sukulu imene timaphunzirayi ndine mbuli otheratu chifukwa standard 6 ndinaphunzirapo temu imodzi yokha. Ndathera pamenepo. Kwathu nkunyanja kulionde amati mtsinje pamapo amalayi kumafe tikakhako timati tikupita kunyanja shile uja. Ndemo ngati umwe achita Petro ndi Yohane amene anatchulidwa kuti mbuli opulukira anthu wamba pamulandu wawo ku Machitidwe chapter 4 amene amayimbidwa ndi akuluakulu ansembe ophunzira. Inenso ndine mbuli chifukwa cha usodziwo sukulu idandikanika. Ndilibe certificate iliyonse imene ndingakuonetseni. Ndili ku church ku mpingo wanga wa Anglikani mkatikati mwa 2019 kudabwera mwayi. Utapenseka mwayiwo kapena kuti chochitika chitapenseka abusa anaona kuti ine ndoyenera ndipiteko nkaphunzire. Chochitikachi anabweretsa nda Hope International pa mgwirizano ndi mpingo wa Anglikani anapanga dongosolo loti mpingo wa Anglikani utumize anthu akaphunzitsidwe ndipo akaphunzitsidwa abweretse ndondomeko za kubwezeretsa kusunga ndalama pakati pa anthu pofuna kuchepetsa umphawi pakati pa Khristu. Tinakaphunzira kuli lodge ina yake kubwemba nsewu wali kuni chamabwembapo. Mukangofika pa MTI chakuno pang'ono kuli kaloji kali mkatikatiwo. Tinapita kumeneko tinakhalako kwa 4 days. Titaphunzira anatipasa ma certificate cholemerera cha thanzi ndikachijambula pa phone nkakutumizeni nchokhacho ndili nacho basi. Anatipasa ma certificate amene kuti ifeyo ndife ma facilitator amene taphunzitsidwa ndi Hope International komanso mpingo wa Anglikani kuti tikayende ngati ma volunteer ophunzitsa anthu kubwezeretsa kusunga kwa ndalama kuti mabanja a Khristu asakhale ovutika monga mene dziko lilili. Maphunziro amene atachitika zinatheka certificate ndayilandira. Kuyambira pamenepo tinakhala tikumapita kuma mentoring meeting ochitika mwezi ndi mwezi kumeneko. Phindu loyambirira limene ndinalipeza kupata choyamba certificate ndilibe certificate iliyonse ndapasida certificate chifukwa kuti phunzitsawo atatipasa ma certificate anatiuza kuti certificate ikoza kuthandizani ngakhale bungwe lina lake mwina likoza kulembani ntchito ngati anthu oti munadzipereka kumagwira ntchito ngati ma volunteer kuthandiza anthu kubwezeretsa kusunga ndalama nde ikoza kuthandizani. Haleluya. Chinali chimwemwe changa kuti zabuno bwine akuti certificate ikuzondithandiza kupeza ngakhale mwayi wa ntchito. Number 2, tikamapita kuma mentoring meeting mwezi ndi mwezi timakhala ndi allowance pafupi 13,000 imene imangobwera yaulere. Mpamba wanga ndi 10,000 odera nthochi. Ndikapita ku mentoring meeting mwezi ndi mwezi ndikumabwerako ndi 13,000. 2019 mpaka na 2020 ndalama isanagwe zinthu zisanakwere. Ndikapita mu Sana Mega Store yomwe ili pakati pa Lizulu Market ndikamusu Central Hospital roundabout ndikalowamo ndina 8,000 kapena 9,000 nimakwanisa kushopa ka unit ka soap ochapira Protex muwiri mutatu chibotolo cha soap cha juice 5 liters akumwa anthu pano pazicha zomasungunula 40 liters zicha chimene chija ndigulako kaposo kamapatsa nyama zofewa kudya anthu lero zicha ndigulako soka packet kamene kacha ndipo nyamene momo ndigulako suka mapaketi atatu 4 nchere mmene ndikamabwera jumbo ya Sana ya green ili kumanjaku chijuice cha 5 liters chilidzanja linali chikwama ndaberekera imene ndi yaulere ya mwezi ndi mwezi ka 3,000 ndikatsala kankakaponyaso kumpamba wa 10,000 wantochuja kofika pa 13 ndio ndikuyenda ndikudzoti mwezi wina uso sichitikaso mofanana umayenda moyo matheka. Inali challenge yayikulu ambuye atankho chodalichi chifukwa choti ndimadziwira ali kuti mene ndikupita kukasunga Sabata la Yehova ndikuchoka kwa Anglikani ichi sichipitirira sizikuthera pomwepo. Anatipatsa njinga unalisankha weka usankha yayikulu kapena sports yakali yayo chola yoti ndama yomwe akhoza kwera
pomakonda akazi anga fani makonda ndiye ndinasankhako ya sports iyo yaka basket kutsogolo ndati iso mkazi uja akamapita ku akhozoma kanti maonenda akhozoma kwera mosavuta. Haleluya, haleluya. Pa nthawi yoti njingayo ndoti pafupi 75,000 kaya pano zafika pawanji kanjinga konjoyesa banja lina ndipasa njinga mbuyomo Hamilton galagaza ndinamusiratu kumakwera kofewaka. Mulungu atalankhula sachiona cha Sabata inali challenge ikulu kwambiri kuti nditsatire zimenezi. Mumtima munali nkhondo kuyambira April, May, June, July. Chifani madziwa limene ndikukasiya izimu. Mine ndikutuluka kwa Anglikani ufacilitator ndina inaonso wata. Buku ndikabweza lophunzitsira magulu osunga ndalama nchinga nkabweza 13,000 yapa mwezi yobwera chaka mwezi ndi mwezi ija ya transfer party. Haleluya. Ndikulankhula mbona umene uchifua chani alipo anthu ambiri adziwa choonadi cha Mulungu koma chifua cha maphindu akana kuchisatira choonadi cha Mulungu. Akuluakulu ansembe anati Yohane chapter number 11 verse 47 titani ife munthu uyu ndakuchita zazikulu ndithu ndipo izi nzoona tikamusiya iye kuti apitirize izi anthu onse adzatsatira choonadi ndadzabwera Roma kudzachotsa malo athu kuteteza maudindo. Abwenzi okondedwa muli muno muli nchani kuseri kwanu mumtima mwanu chimene ife sitikuchidziwa ndi phindu lanu koma ndi uchimo pamaso pa Mulungu mwachikakamira musandukawo makhosi musanduka osadulidwa mtima. Abwenzi okondedwa amene mukutionera pa YouTube komanso pa Facebook tamvana abwenzi okondedwa nthawi yatha palibe chifukwa chokakamira bodza la Satana chokakamira bodza la Satana utadziwa choonadi ndikusankha kuchikana mwadala. Ndikupita ku mitundu tsana lachiwiri kukayendera mabanja ena awiri atatu ambuye amandilankhula umboni umene ndikumaliza nawo mwachidulero. Kodi mzungu amene wabadira kwa kunja siwa kuno ku Malawi iwewe watsogozana nani naye panjinga galagaza ndikuyendera masiku ano uja Hamilton uja kwa ku mitundu ndi ambuye akundifunsa utatsogozana ndi mzungu makamaka anati kodi masamba amene ayalidwa pa nsewu kwanu kuno amatanthauza chani pachikhalidwe cha Malawi. Ndiye ndimayankha kuti ambuye zimatanthauza kuti pena pake around pamenepo pachitika maliro ndikuyenda nditsike njinga popereka ulemu pa Malawi. Haleluya. Ndambuye akuti utatsogozana ndi mzungu mtunda wa 50 meters mzungu amene sana abadire kuno nkukulira kuno sakudziwa zimenezi kodi ayima nkusika njinga akadutsa masamba. Ndiye nauza kuti ambuye sizitheka. Chifukwa chani sizitheka? Sakudziwa chikhalidwe cha ku Malawi kuno. Haleluya. Ndakutifunsa iwe utati ubweresenso chimodzimodzi njinga yakoyowa mpaka nakwadutsa masamba chichitike ncha. Ndeni mayankha ambuye kuti andithotha azukulu asandilanda njinga iphetsa andilipiritsanso ndalama. Ndakuti undichenjezera anthu kuti nthawi ndine amene ndidayankhulisa mkamwa mwa Paulo machitidwe 17 verse 30 nthawi sakusadziwako tsono Mulungu adalikirira. Mzungu sakudziwa adzukulu samuthamangira ukamulanda njinga sakudziwa. Ine amene ndikudziwane andithamangira chifukwa ndikudziwa. Abwenzi amene mwamva choonadi cha Sabata apo ndi ndimayikakamira iyi ya Sabatayi chifukwa ndili modzi mwa malamulo amene anthu ambiri aliphwanya. Haleluya. Koma ndinali kulu pamaso pa Mulungu lopsa kwambiri lopsa mwina anthu sakuona samaona. Anthu amene mwadziwa choonadi ichi cha Sabatachi ndikusankha kuchinyalanyaza. Mahomaliza ndawa Aroma chapter 1 verse 20. Aroma chapter 1 verse makamaka 21 ndi 22. Aroma chapter 1 verse 21 ndi 22. Chifukwa kuti ngakhale anadziwa Mulungu sana nchitira ulemu wakuyenera Mulungu ndipo sana muyamika koma anakhala wopanda pache maganizo awo ndipo unada mtima wawo wopulukira pakunena kuti ali anzeru anapusa. Abwenzi okondedwa anthu amene asankha kukana choonadi atachidziwa kumeneko kumasanduka chipongwe chimenecho chimasanduka chipongwe ndi mwano. Kumadziwa Sabata la Yehova Saturday tsiku lachisanu ndi chiwiri kumadziwa Sunday anakhazikitsa ndaloma motsogozedwa ndi Papa ndipo mu National Sunday Law akukakamiza dziko lonse lipembedze Sunday iwe nkukalabe kutsatira choonadi
nkukakamirabe kusande ndi mwano ndi chipongwe. Ndi munthu otero amagwa mu Yakobo chapter 4 verse 17 kudziwa kuchita bwino wosachita pamenepo pali tchimo. Wokondedwa, anthu ambiri pakunena kuti ali anzeru anapusa. Musaukankhire kwa wasande uthengawu. Nanunso mukhoza kandi kanu kamene mufunika kukonza, kamene mukukadziwa nokha kuti ndimanamiza anthu kuti ndinotembenuka mtima, koma zoona sinotembenuka mtima. Pali kena kamene kakukana kuti kadulidwe mkati mwanga chifukwa kakundibweretsera phindu. Musandukaumitsa khosi ndi osadulidwa mtima. Tipemphere. Atate Mulungu wathu okonda, inu amene kumwamba ndi mpando wanu wachifumu, pansi pano poponda mapazi anu ndinu Mulungu otsala ndi ulemerero wonse kumwamba ndi dziko lapansi. Tikukukwezani chifukwa tikudziwa palibe thandizo lina koma inu nokha. Ife tikudziwa ndinu wamkulu okhala mwa ife kuposa amene ali ku dziko. Tikudziwanso kuti ngakhale Satana atayesetsa mtundu wanji kuti atsutsane ndi choonadi chanu nachipondereza kudzera mwa atumiki ake aneneri amene wawadzutsa kuti atsutsane ndi choonadi chanu mwamphamvu, inu Mulungu mukhalabe pamwamba, inu Mulungu mupambanabe chifukwa simunalutse nkhondo ndipo simudzagonjetsedwa. Lilemekezeke dzina lanu chifukwa mwatilangiza potikumbutsa. Tikanakhalapo mu nthawi ya Stefano titanenedwawo makhosi ndosadulidwa mtima, tikanamva bwanji ngati sitikanatenga nawo mbali kumugenda? Kodi sitikanatenga nawo mbali kutsutsana ndi Yohane amene akufotokoza momveka kwa chilopembedza kuti ananjoka? Mwina ndife lero ananjoka kapena ndife osadulidwa mtima ndo makhosi. Alipo abale ndi anaso ochuluka amva choonadi chimobweresa koma mtima wawo waumitsidwa, khosi lawo laumitsidwa, maso odetsedwa, sakutha kuona chikutsa mchiyani. Yehova Mulungu wathu okonda, kupempha kwathu kuti mwapena potuluka dzuwa, Ambuye Yesu yo tafika ndi mphamvu, iulemelero wakulu kutenga anthu wake mudzikoli. Yesu mbuye wathu dzayimba mokondwa liti, Kristu hadza, Kristu hadza, Alleluya, amen, Alleluya, amen. Kapena usana, kapena madzulo, kapena usiku, pamene Ambuye dzafika mulemelero kutenga anthu wake mudzikoli. Yesu mbuye wathu dzayimba mokondwa liti, Kristu hadza, Kristu hadza, Alleluya, amen, Alleluya, amen. Tidzakondwa ngati tidzankawo safa, opanda kudwala chisoni maliro, kungokwatulidwa kodzaza kutenga anthu wake mudzikoli. Yesu mbuye wathu dzayimba mokondwa liti, Kristu hadza, Kristu hadza, Alleluya, amen, Alleluya, amen.
Kristu